adang along coronavirus ake sokelong penajok lak phosose apron kiram. COVID-19 ki umplo pajok ni thoma pharman Karbianglong Autonomous Council Secretariat asahem kanghap. Ingnam ingna rongarlo nang ketet pakajok heroni ahawararat kidokisung. Kardom pini Abirta long penili samijili hansepi non bertang tonpen arjik tha. Pirthe adanglong kopete hurnut corona avor akeso arnivang suri sose aphaina ke barajok pirthe adangalong hangjo hanghai se dokoklo lason se bharara deralong ta arnivang suri sose ke so ke long aphai ke batpen non an lak phosose COVID-19 ke so ke long pen apran ke ram aphai kile Pirthe adang adatin COVID-19 ke so pen kachipa jokjia phan ason abidi klemponno bonta COVID-19 ke so abang kiduk ke planglang lese arleng ke the atuma phan anta bangso ke so unponetlo bangso jok bharat adetta along penalong state along ke non puanta lockdown se dobomlo bangso jok det piadang along choki chokam amo bangke nang jum pon bomlo bonta ke so bangke nang ki jum jikalisi aphiong nang batong se thekpon thulong bomlo COVID-19 ke so kangdang bompen pirthe adang along non an million isi sosiatum COVID-19 ke so ke long aphai leponmo lapen lak pho sosiatum aprandam nanglo lapu bharara deralong setame phurun hini kangpu mate unlock to pangdapono bonta ke so ke long aphai abang ke nang ke bat bomse pini arni an lak thoksian ke le je phanse te bok bomno lapen bangso ke so penajok suri cracer cap an apran ke ram aphai letangno Pini arni somendar adang along COVID-19 ke so kelong adet do pen Bharat indeng ke thom along se amen che thap dunno jong si Brazil la pen United States of Hanle kilit lopulote Bharat adet se COVID-19 ke so kelong adet do ang bong pen athak si mate aprang si along se amen che thap dunpo lason se asam along se tami community transmission ang deng along an kili rokajok pini an surikre isi so se COVID-19 ke so kelong aphai leponno lapen bangkre pli an apran ke ram aphai longponno news text report Karbianglong live Karbianglong Autonomous Council EM khonsing rongpi COVID-19 ke so kelong ang thekelong lokajok Karbianglong Autonomous Council Secretariat asahem nithoma pharman kangkir Karbianglong Autonomous Council EM khonsing rongpi COVID-19 ke so long dat penapi Karbianglong Autonomous Council asa hemalong ta kaphere meme ang angse nangle roklo bangso jok kiram tang jakhong ni phai isi pen hini arni Karbianglong Autonomous Council Secretariat asa hemalong mai ke do hot Karbianglong Autonomous Council EM khonsing rongpi ka chetong dun ke do ko jok jakhong ni phai trok arni pen Karbianglong Autonomous Council Secretariat asa hem nithom aparman ing hapon chek popusi pangdakpon Jakhong ni phai isi pen hini arni executive committee amai kang ne hot kache tongnun ke do an EM MEC sai phula pen sai claim bangatum do an ke bangji jakhong ni phai troxi arni Central Range Forest IB Adap por phai ke papor swab testing along ki donjia phan pachini pon halapu Karbianglong Autonomous Council Secretariat asai phuatum do an ta ke bangji jakhong ni phai nar cap arni Adap por phai ke pen Dipu Medical College swab testing kachipi donji aphanse Karbianglong Autonomous Council Principal Secretary Sanjib Das pen pangdakpon News Desk Report Karbianglong Live Kheroni havar malom kedamtang jakhong ni phai pho ajo chengbong arong ahi dialong sokachili kapaheno tekang ingnar puthot ajo prilu pen phelang pi arong don phlia hem pritekang la Aningkanwang tak Kheroni apirthe malom barla polote ingna majo kido aingnar habit malom ki chothai ka vedera jok rongarlo se na ingbak jam titilo Lason se kedamtang jakhong ni phai pho ajo ongdung aingnar ahor rongarlo nang tet paksi prilu ingtihem derahem teronhem asokpuru phule phukok lapen hemarlo kedo TV hai hoi anta paheno tekangno anparta ingnar adelong ki ong pegajok soksang biri bithung along thesere ason paheno tekangno Kheroni ahawararlo ingna maingnar katang nak par pegajok penang akasaksak chechak nangno Lason si towe ajo sitame porphai isira achite malom John Flikep ingna rahor rongardo nangke tet pungajok prilu arongara ratumaphan penang pasaksak tekangno towe baji si apor malom John Flikep suse ainar ke bang prilu ahawar prilu along hem
don pli ki bung tikang isi idon hem bang teron hem lo isi hem bang dera hem la pen ke puthor bang ke ingti hem la ke se ingti hem ku hem lo la pen isi bang ke dera hem amat la Kopi pieson lo phalang no tekang ke dake da phalang ka ingti hem bang phalang ka bang lo thia rong lo la pen ke khan bonglang bongkhom ampa ke la pen ke dulang ka kwain ampa ke hemanta hino thailo la pen ke sangta pon lo phuli phukok pa hino lo la pen ke jitum chodang adimanta noma ka sak lo Kheroni pen Mohanteron Karbiang Long Live Non malom so dhina mopan bertang ton ponik sinang MS Pangcho Stationery Humri damra langdamik tha Labang suwa kula dalong nanglitum kerang sora hormuan long igi Lake ason kecho hormu Nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sora hormu Lapen kapre ka son nanglitum longpon igi Humri damlote nanglitum thek ilongji Lasi humri damik tha Pangcho Stationery Ka humri dam nang jadim lake Rongkhilan Dipu Manja Road Don Bosco Higher Secondary School adu Dipu Karbi Anglong Dihina mopi puthar bertar jupon thek lona HSLC pen graduate asatlang ki undon ariso ejang atumapan jakhong trok arni upper dikrong LP school along upper dikrong KSA aropen karcho parapon Peneng surihini ra inkoy ningkan HSLC pen graduate asatlang ki tok dona hot upper dikrong ahabar pen satlang ang theki mi mate ki undon ariso ejang atumapan pini KSA upper dikrong aro atum pater pipon se upper dikrong LP school along karcho mai parupon KSA upper dikrong aro amai phu buddhakram sa kacharipon karcho mailong satlang ang thekimi ariso ejang atumapan karbia pohopen archoponsi ningkangsam anong e pajerpon La sohot alohi aman pen kachitong don upper dikrong LP school thanbang khoya sing timung kaning jatengke han an kitun along long thu aking hongthom kenang sat asonsi loka charli anathuta api apo lo charli osomar atum lapen thanbang atum angbong kachiton kenang sot lapen komatma kitab pen kapajer pothek ausomar atumke amithang akai long mesen pen undun bek bopusi thanbang timung asanghu ningje Halapu KSA Bokajan aro chunbang Nobin rongpi kaning jatengke pini arni HS lapen graduate asatlang ki undundet pule lokacharli atowar anathu kengkam kache Jordan ki jutlo pukali athe lokacharli anathu kidam jatowar ding piklang lasiki bangjilang arni ansu se akangtoi angdeng kache pa undun jia phansi bor I hornang popusi rongpia sanghu ningje Karjo mailong Dr. Jirjar Timung Phura upper dikrong SGB Kamal Intipendanglok ongdung manpeng ki doatum chitongdon Dilai pen bijarongpi Karbiang Long Live Kheroni Southern Ranger Bibison Tokbi ahin pen Kheroni ahavar rong kepara datumaphan rong suri ke thamsuse kovi aklim ake joypen kiron padopon Ingdeng Troxy Kebra isi Wana Mahotsav Big Pachitong Dunpen Kheroni Southern Ranger Bibison Tok Bi Japon Linsi Ongdung Forest Sai Khiatum Jogjak Kedamtang Jakhong ni Pai Plipen Pho Arni Kheroni Southern Range Kaparlo Jasimet Karbiang Long Pen Meghalaya Ahoy Kido Ongdung Arong Along Damsi Chirok Tok Amai Pado Namlo Bangso Chirok Tok Amai Long Jasimet Thengpi Thengprang Mati Nampi Namdur Koson Si Cherai Kom Nang Jima Lapen Thengpi Thengprang Cherai Kom Pen Kupisi Ali Kilong Maputhak Clardak Pen Ranger Bibison Tok Bi ahin pen Rongara Datumaphan Than Paripon La sohot Rongara Datumaphan Kovi Aklim Akijoy Pen Rontekang Si Ahoy Along Kedo Theng Chojorchot Aradatum Bangso Kovi Aklim Pen Isi Ki Ranger Towards Tami Chilongpon Popusi Ranger Tok Bi Asangho Ningchapathepon Lason thot si Jurikindeng pen kilometer ingkor so se kahilo R2 langso Scaprong kimi pen danglok Karbi arong lapen khasi arong malom sita rong pharo pliso se akobe rong arada phan ake joy pen ron pon se methang abiri bithong ka chapang cholong ki 30 basai seta tiki ponang chipusi ranger tok bi pen ningche pon dak ke wang pen ame theglong lo penangan la pen koson si ilitum chingchi che than pen ison bak atuar
วันเทกิมาเอลิตุเก็บพรางนุ่นเทกิพัดจะทันเทกิมาอุสิปินีนิลิลาโซอาแม่นางลิตุนองนางกิบิโลเจลาโซเทงพิเทงพรางไรก็มาเอาตาเกตาลอนนางลิตุนองสินิลินางบีอีก Jirikindeng pen something inti Karbianglong life. Karbianglong arlo kapathua hin paprang dunang jipu Karbianglong Autonomous Council CM Tiliram Ranghang Kaheman amang kapapleng Ponjia Phanpura. Karbianglong Autonomous Council angkang kedoan a constituency along kemisen kapathua dim kimrang ponno. Bangso ting pen lakha serkep amreng constituency phansitami pipajir ponse amreng aradatum ningkarong chipi ponno. Lason se jirikindeng along kikim kirang pon bam pathuak lam non amat tangpon pelang puwai phitsita phan throknar kepan abangke kimrang tangpon lopusi Karbianglong lai phapherang ke kahumri damahot kikim kirang klembom asai phua tumpet nang pachini don তো মই এক মাহৰ ভিতৰত শেষ কৰিম বুলি ভাবিছো আচ্ছা 80% হৈ যাব 80% কমপ্লিট হৈ আছে কমপ্লিট হৈ আছে কন্টিনিউ কৰি আছে কমসে কম লেবাৰ মোৰ হাতত এতিয়া 60 মান আছে Crore kepen kikim kirang pon bangso pathuak lam non an phan throknar keban patang pon tangno lapen sayang deng kapatang da prangja phanpura MAC Rina terang pisitami chihumri dam bom pusi cyclem bang atum pen nang pachini don jong si bangso pathuak lam tangdet lopolote ke pa phihuk jirikindeng ahawar sitami chilangmi muchetpo lapen kapathua hi nabang lapuan suse kachengthor ang thek longpon popusi jirikindeng aradatum aning cheparong renti Jirikindeng pen something inti Karbianglong life. Pinya Abirta ke lopon sekang toniklo do methak me kardom.